Við förum í fimmta lið og leggjum fram fundargerð borgarráðs frá því 5. desember. Við þurfum að bera upp 11. og 21. lið. Við berum upp 11. lið sem eru breytingar og samþykkt fyrir menningar og ferðamálaráð. Þeir sem að samþykkja það vil ég gefa merki. Einhver á móti. Það er samþykkt með 13. Óskar borgarfulltrúinn eftir að bera þetta aftur upp. Það er samþykkt með 15 atkvæðum. Við berum upp 21. lið sem er breyting á fjárhagsáætlun 2013. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vilja gefa merki. Það er 21. lið sem er breyting á fjárhagsáætlun 2013. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þessum lið er lokið, förum í